Azul, azul akked rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim. Tadwilt n wass-agi bɣiɣ kan yečča-yi-d wul-iw. Yeɛni llan kra n leɛbad ssawaḍen lɛebd-nni, ssawaḍen lɛebd-nni dayen, yemma dayen. Ilaq ad d-yenṭeq, ilaq ad d-yerr. Tikwal tasusmi telha, tikwal daɣen yelha ad d-yessufeɣ bnadem, ad d-yerr. Nesɛa ugur-agi nekkni s Leqbayel. Nekkni s Leqbayel, akken teẓram tamurt-nneɣ n Lezzayer, llan Leqbayel, llan Waɛraben. Akka. Tura ayen yeɛnan akk uguren-nni lkulli i yellan gar Waɛraben d Leqbayel, neɣ tamurt-nneɣ n Lezzayer, wihin, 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 wigi mačči d nekkni, mačči d nekkni ara d-yerren taqbaylit-nneɣ, ara d-yerren tamurt-nneɣ, imezwura, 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 déjà serrḥen deg-s, llan wigad i yennuɣen, mačči aṭas i yettnaɣen ɣef teqbaylit, c'est ça le problème, ccɣel ur neddukel ara nekkni s teqbaylit. I wakken i d-yini yiwen, akka kemmini tu es raciste, leqraya ur teɣriḍ ara, axaṭer tkerheḍ taɛrabt. I wakken ad yaweḍ ḥedd ad d-yini awal-agi, yernu d aqbayli, mačči d aɛrab i t-id-yennan. Akka, xaṭer meslayeɣ-d s teqbaylit, ur d-meslayeɣ ara s taɛrabt, i wakken ad fehmen lɣaci. Imi d-nniɣ, nniɣ-d leqraya-inu nekkini s ssebba n taɛrabt, mais mačči s ssebba n taɛrabt, xaṭer ur tt-ḥmileɣ ara. Xaṭer d nettat ahat ur yi-bɣan ara, d nettat ahat taɛrabt, ahat di lakul-nni ur yi-sḥefḍen ara akken ilaq, imi ur ẓẓaɣ ara i wakken ad aẓeɣ ar zdat, lliɣ kan mazal-iyi kan di l'année-nni kan, ttɛawadeɣ kan i l'année, i l'année, i l'année, ufiɣ-d iman-iw meqqreɣ, xaṭer ur tekcim ara taɛrabt deg uqerruy-iw. Yella bnadem ad t-yeḥrec akk, yella bnadem ur yettḥarac ara di taɛrabt, mais ad yeḥrec di trumit, ad yeḥrec di teqbaylit, ad yeḥrec di les maths, ad yeḥrec di scientifique, ad yeḥrec deg waṭas n leḥwayeǧ. I wakken-nni, axaṭer nekkni nesɛa ugur-agi, ma yella ka bnadem ad d-yini ur ssineɣ ara taɛrabt, ad s-tinim, voilà, vous êtes raciste. Mais par contre, Iɛraben i yellan di Lezzayer, mais acḥal, bon, wagi d ayen i ttxemmimeɣ nekkini, d ayen i fehmeɣ nekkini. Ṣafi, iwacu, ayɣer, i Waɛrab i yellan di Lezzayer, gar Leqbayel, iɛac gar Leqbayel, ayɣer ur ssinen ara taqbaylit? Ayɣer ur neqqar ara, mi ara nwali yiwen ur yessin ara taqbaylit, ur s-neqqar ara, ur s-neqqar ara kemmini neɣ keččini raciste? Ayɣer d nekkni kan? Ayɣer d nekkni kan s Leqbayel? Ma yella kra ur nessin ara taɛrabt, ad s-tinim wagi d raciste neɣ ur ẓriɣ d acu tessexdamem-t, xas ad d-yenṭeq yiwen s nneyya-s, ad d-yini yiwen s nneyya-s, xeṭṭini nekkini i la politique. Mačči alamma tebɛeɣ la politique ara d-sbineɣ iman-iw nekkini d taqbaylit. Mačči alamma tebɛeɣ les partis, la politique neɣ d waṭas i d-yettaddren kra n yismawen, ara d-iban walbeɛḍ belli d amaziɣ neɣ d aqbayli, am akka i teqqarem. Nekkini d taqbaylit s yiles, s tutlayt n teqbaylit. Akka, mačči, c'est pas obligé ad tebɛeɣ aparti i wakken-nni ad iliɣ d tamaziɣt. Lliɣ d tamaziɣt deg wul-iw, lliɣ heddreɣ s teqbaylit, atan d ayen i tettwalam, d ayen i tettwalim, ara d-xedmeɣ tidwilin-iw s teqbaylit. Mais anda-ken ay Imaziɣen i wakken ad trefdem taqbaylit? Mačči akkagi refden medden taqbaylit, mačči akkagi i wakken taqbaylit ad d-terfed iman-is, mačči di ccḍeḥ kan, bien sûr. Taqbaylit, aql-aɣ ad nxeddem les vlogs s teqbaylit, anda i wakken ad neswalef, ad nessennum wiyaḍ nniḍen ad ḥefḍen tutlayt-nneɣ, neɣ ad ḥemmlen tutlayt-nneɣ. Tagi raciste, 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 xas kan ksut-tt. Akka xaṭer xedmeɣ-d la vidéo, nniɣ-d ur ɣriɣ ara, ssebba leqraya-inu, d acu yi-ǧǧan ur ɣriɣ ara, ur kemmleɣ ara leqraya-inu, ala xaṭer ccɣel taɛrabt tugi ad tekcem deg uqerruy-iw. Kunwi, kra deg-wen, swa di Facebook neɣ swa di YouTube, ha-t-ah commentaire di YouTube anda i d-xedmeɣ tadwilt-nni, yiwet tenna-yi-d, tkerheḍ taɛrabt. Akka, tkerheḍ taɛrabt, ala xaṭer d akerh i s-tkerheḍ, iwacu tḥefḍeḍ tiyaḍ nniḍen? Mi taɛrabt, almi s-tkerheḍ, ur s-teḥfiḍeḍ ara. Ṣafi, annect-agi kan xas ksut-tt, xaṭer j'ai remarqué partout, ahat llan wigad i t-id-ihedṛen, Toujours aqbayli yesɛu ugur, teqqarem-as d raciste ma yella ka ur yeḥmil ara neɣ ur ihedder ara taɛrabt. Zemreɣ ad d-iniɣ ur ḥmileɣ ara. Et après, anda yella wugur dagi? Ad d-iniɣ ur ḥmileɣ ara ṭumaṭic, ur ḥmileɣ ara taɛrabt, ur ḥmileɣ ara tarumit, ur ḥmileɣ ad hedreɣ. Dagi, Igliziyen, mi ara qqaren, ay, acḥal i langues akkagi tessneḍ, taɛrabt, taqbaylit, tarumit, xas même si zeɛma ciṭ ciṭ, mačči obligé ilaq bnadem ad tissin, ad yissin taɛrabt akken iwata lḥal. Oui, yella anda i ttmeslayeɣ s taɛrabt. Yella anda i ssneɣ ad sellkeɣ iman-iw s taɛrabt. Mačči dɣa ur tt-ssineɣ ara irkul, mais i wakken ad tt-heddreɣ, ad tt-sfehmeɣ isewwiten s taɛrabt, neɣ ad tt-sfehmeɣ ula d tarumit, mačči kan d taɛrabt. Akka, ur yeɛdil win yeɣran, yeɣra, ifuk akk lakul-is, yeẓra d acu ara d-yehder, akk d win ur yeɣran ara, yesmeḥsis kan ar la télé neɣ yesmeḥsis kan ar lɣaci, yettaddam-d akk akkagi, akka, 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 akka. Yezmer ad tt-sellkeɣ, nekk zemreɣ ad tt-sellkeɣ s trumit ma ruḥeɣ ɣer Fransa ad hedreɣ akked Iṛumyen. Zemreɣ daɣen ma ruḥeɣ ɣer Lmerruk, ruḥeɣ ɣer Tunes, ruḥeɣ ɣer tmurt n Waɛraben, yakk Beccar, irkelli akk akkenni, zemreɣ daɣen ad tt-sellkeɣ daɣen s taɛrabt. Mais mačči d tutlayt-inu, ur zmireɣ ad tt-hedreɣ amek i tt-heddren nutni, ula d taqbaylit. Ṣafi, iwacu nekkni nuɣ mi ara nissin tutlayt nniḍen, wiyaḍ nniḍen ur tt-issinen ara tutlayt-nneɣ, xaṭer d nekkni i s-iserrḥen. Nserreḥ-as ami tt-yewwi wasif ɣef sawen, mačči ɣef ukessar. Daɣen kemmlen-aɣ d Leqbayel, mačči d aɛrab i d-ikecmen ɣer la chaîne-inu, yenna-yi-d xaṭer ur tḥemmleḍ ara tutlayt-nneɣ. Voilà, kemmini raciste, neɣ akka, neɣ akkagi. D nekkni s limmad-nneɣ i yewten iman-nneɣ i yiman-nneɣ. Ad d-ikcem yiwen, ad d-yini xaṭer tu es raciste. Wagi di Facebook. Surtout, surtout, surtout mi ara xeddmeɣ les lives, ma yella ka yewwi-d awal wayeḍ, nhedder-d akkagi ɣef tutlayt-inu, qqareɣ nekkini bɣiɣ ad hedreɣ taqbaylit, ur zmireɣ ara nekkini ad ruḥeɣ ad sfehmeɣ yakk i wiyaḍ nniḍen, axaṭer nekkini ur zmireɣ ara ad kecmeɣ à la chaîne n yiwet thedder taɛrabt, ad s-iniɣ hder-d ziɣen tikin taqbaylit i wakken ad fehmeɣ. Ur zmireɣ ara ad tfehmem yakk i lɣaci. Neɣ daɣen, wigad-agi, ur ẓriɣ ara ma yella kra d taqbaylit neɣ d taɛrabt, tezdeɣ di Lezzayer, texdem-aɣ-d lesfenǧ, tenna-yi-d d acu-tt la langue-agi. Ok, tagi tezdeɣ di Lezzayer, d acu-tt la langue-agi? Iwacu nekkni ur neqqar ara i nutni, kemmini raciste, ma yella kra ur tessin ara taqbaylit? Teẓram, nezmer ad d-nini Leqbayel, 80% n Leqbayel ssnen akk taɛrabt. Akka, ala win ur yeɣran ara, ur yessinen ara, timɣarin-nneɣ et tout, ur ssinen ara taɛrabt. Mais lbaqi irkelli ssnen taɛrabt. Ttselliken, ssnen taɛrabt. Mais iɛraben i yellan di Lezzayer ur ssinen ara taqbaylit. Ur ssinen ara taqbaylit, ay yernu nekkini d acu i yi-yetteɛǧaben, tella yiwet akken i l'émission, wwin-d taqbaylit, thedder s teqbaylit, as-teqqar, d acu-t wagi? D acu-t wagi? Ccɣel normal, c'est ar ɣer-sen d lferḥ-nsen. D lferḥ-nsen ma yella ka nnan-d d acu-t wagi s teqbaylit. Ah, ok, la ma fehmtx. D acu-t wagi? Ah, ok, ccɣel normal. Mais par contre, lukan d nekkni ad nini d acu-t wagi s taɛrabt, d acu-t wagi s taɛrabt, s-txemmem irkelli tifettusin, tiqejjarin, kulci, ad t-id-txelqem, ẓriɣ d acu-t. Mais ilaq ad nekkes annect-agi. Tutlayt-nneɣ d tutlayt-nneɣ. Ma nniɣ-d ur ssineɣ ara taɛrabt, mačči ala xaṭer je suis raciste, ula d tarumit, ok, ur ilaq ara kan akkagi ad nettruḥu kan ar yiwet-nni kan belli iwacu, ayɣer? Ayɣer kemmin akka, kemmin akka, kemmin akkagi? Ṣafi, ilaq ad ɣ-tesnulfum imeslayen i nekkni. Ṣafi, ilaq ad tesnulfum awal, lɛib deg-neɣ ma yella kra ur t-nesɛi ara. Kkset akk imeslayen-agi, xaṭer iqerḥ-iyi wawal-agi, qqareɣ-as bɣiɣ ad t-id-xedmeɣ, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ fell-as. Toujours nekkni nesɛu ugur n wagar-aneɣ, ur nettemyerfad ara n wagar-aneɣ, mačči yakk, mačči ala 20, 200, 1000 neɣ acḥal i yellan d iqbayliyen, d imaziɣen am nekkini. Aql-aɣ nefreq irkelli am ibawen ɣef lluḥ. Wa da, wa dihin, wa da, wa dihin, wa yeqqar kan sellek iman-im, wa yeqqar ma tetbeɛeḍ Leqbayel ur tetteffɣeḍ ara akka n wakka. Aql-aɣ ttwaliɣ d ṣṣeḥ, xaṭer nekkini asmi tteffɣeɣ en 2015 xeddmeɣ tidwilin ɣer YouTube, aṭas i supprimiɣ les vidéos à cause les droits d'auteur. Ur ssineɣ akk lecɣal-agi lkulli, ǧeɛleɣ ad d-ffɣeɣ, ad ttwassneɣ amek i ttwassnen akk wiyaḍ nniḍen. Daɣen di Facebook xeddmeɣ les lives daɣen, keččmen-d yir imeslayen, C'est juste ad d-tiniḍ ur ssineɣ ara lḥaǧa-agi, ad tt-id-iniɣ s taɛrabt, ad tt-ḥesben akken nniḍen, yernu mačči d iɛraben. Di leǧwahi-nneɣ, di lǧiha-nneɣ, nekkni, d nekkni i yewten iman-nneɣ, iman-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tadwilt-agi truḥ qbala srid ɣer YouTube. Ssarameɣ d tadwilt i ken-iɛeǧben. Ilaq ad nekkes annect-agi. Netta hekkahin amek i tettɣima deg uxxam, ass-agi ad qqimeɣ deg uxxam. Imi iḍelli, seld iḍelli rriɣ-tt i tuffɣiwin, daɣen sɛiɣ cwiya n ccɣel akkagi par internet. Ṣafi, nniɣ-as bɣiɣ ad xedmeɣ la vidéo-agi, u ssarameɣ ad s-tfehmem akken iwata lḥal. Ilaq ad nekkes akk yir awal-agi lkul ad d-tesnulfuyem leɛyub i nekkni. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ssarameɣ Leqbayel ad dduklen. Akka ur nebɣi ara ad nernu nekkni. Nebɣa ad timɣur, mačči di tqendurt n Leqbayel kan i yella wawal n teqbaylit. Am akka ur wen-d-nniɣ, nekk ur ḥwaǧeɣ ara la politique neɣ ur ḥwaǧeɣ ara ipartiyen i wakken ad iliɣ d taqbaylit. D taqbaylit mebla yakk annect-agi, d taqbaylit i yiman-iw. Ma heddreɣ taqbaylit i yiman-iw, ma xeddmeɣ leḥwayeǧ n teqbaylit i yiman-iw, daɣen, umbeɛd daɣen, ar yiwwas daɣen ad d-nemmeslay ɣef yiwen n sujet daɣen ur yettaɛǧab ara, imi i t-nessexdam nekkni s Leqbayel. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Aql-i ssaẓeɣ ciṭuḥ ar deffir, xaṭer sɛiɣ d lecɣal i sɛiɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ ssmana-agi, ur d-ḥawleɣ ara, yeɛni di vlog, xaṭer walaɣ les vues ttṣubbut-d. Mais quand même, mais aql-i ur feččleɣ ara, mazal-iyi toujours bɣiɣ ad d-saliɣ la chaîne-inu n YouTube. Sidi Rebbi ameɛzuz ad d-aliɣ u s teqbaylit. Tanemmirt-nwen, qqimet di lehna d lxir.